Kenapa sih batuk bisa bikin sakit kepala? Siapa yang kalau lagi batuk-batuk kepalanya suka sakit? Sebenarnya kondisi itu normal kok. Karena batuk biasanya menekan beberapa bagian tubuh. Tekanan ini akan makin meningkat apalagi di bagian kepala. Nah, tekanan inilah yang memicu rasa nyeri di kepala. Kepala akan terasa seperti dipukul-pukul setiap batuk. Tapi meski nggak bahaya, bukannya rasa nyerinya ganggu ya. Makanya segera redakan batuk dengan madu Flybe. Madu herbal bantu melegakan tenggorokan gatal penyebab batuk. Madu Flybe ini udah BPOM loh, jadi aman banget diminum setiap hari. Cukup beri 2 sendok setiap setelah makan, bukan cuma buat si kecil. Ayah dan bunda juga bisa konsumsi Flybe kalau lagi batuk. Flybe madu herbal lindungi keluarga dari batuk. Stok sekarang aja ya.